Einar Árni, hrikalega svekkjandi tap í ótrúlegum oddaleik, bara svona fyrstu viðbrögð. Nú aðeins langt liðið á þetta moment og ég stoltur. Ég fáránlega stoltur af þessu stelpum. Karakterinn sem þær sýndu þetta í dag. Hætt aldrei og hvílíkt comeback. En sama tíma ég ótrúlega sorgmæddur fyrir þeirra hönd. Mér fannst þær gera svo fáránlega vel. Við fórum í gegn öllum spám í vetur. Spáð 7. sæti og tala mikið liðið hérna eins og Stjörnuna, Val, Grindavík fyrir mót, auðvitað Keflavík og Haukar sem eru frábær lið. Þannig að þessar stelpur hafa sýnt og sannað mikið styrk og ég held að ég sé bara strax farin að horfa í hversu mikið fjárfesting þessi vetur var í þessum ungu leikmönnum. Ég ætla að leyfa mér að hrósa yngri þjálfurunum okkar, Bylgja, Aggi, Eygló, Kristjana, Bruno sem eru búin að vera að vinna með þessar stelpur og hjálpa þeim að komast til manns og þeirra sannarlega framtíðin. Stuðningsmennirnir okkar eru rosalegir, sjálfboðaliðarnir, stjórnarfólkið okkar, styrktaraðilarnir okkar. Ég veit að þeir hafa haft gaman og við lofum því að við komum aftur og bjóðum upp á frekari skemmtun. Við erum hvergi nærri hætt. Talandi svona comeback, það var náttúrulega rosalegt comeback hjá ykkur að hafa náð þessu bara í oddaleik, það ekkert sjálfgefið. Hvað svona áherslumunir voru til að ná að klára að koma þessu alla leið bara í þennan ótrúlega spennandi leik? Það nú ekki djúpfræði, það var náttúrulega bara gamp, skilurðu. Við ætlum bara að láta vaða og fórum bara að hærra á þær og reyndum að stela boltum og sóknarlega hættum við að hugsa hlutina og bara gerðum það og létum vaða og það aftur, bara hugsa þá, ég mun ekki atvikaröðina nákvæmlega núna en Hulda og Krista, ég bara, í þessu leik, Lára í síðasta leik, þessar stelpur eru bara búin að sýna mér og okkur öllum í þessu félagi hvað þær eru geggjaðar og þeirra klárlega framtíðin. Já, þú talaðir áðan að eitthvað að spá 7. seti, en svona þegar þú fórst aftur inn í Njarðvík í þetta tímabil með kvennaliðinu, varst þú að búast við þessum árangri? Ég meina, þetta í raun ótrúlegur árangur, bikarmeistaratitill og já, 2 stigum frá Íslandsmeistaratitli. Nei, ég ætla ekkert að vera að reyna að halda því fram. Halldór formaður hafði samband við mig einhvern tímann í vorinu og viðraði þessa hugmynd við mig þegar það lá fyrir að við værum að flytja aftur suður og ég fannst verkefnið spennandi. Hann sagði mér að þeir ætlaði að fækka útlendingum. Það voru 4 í fyrra og farið í 3. Héldum reyndar að Jana og Isabella eru jafnvel áfram en svo missum við þær út. Þannig að með við hópinn sem við fórum að stað með í mótinu nei, við vorum ekki að horfa en við ætluðum að kompíta og við ætluðum að prove people wrong og allt það en við vorum ekki kannski í einhverju titlahugsun enda það kannski ekkert eðlilegt í september. En eftir sem leið á tímabilið og sérstaklega á nýtt ár, eftir að Pá kemur til okkar og við fáum betra jafnvægi í okkar leik, þá fundum við vinnum 15 af fyrstu 16 með hana, þá fundum við bara góðan rytma og þetta var góð blanda og hlutverkaskipan virkilega góð þannig að trúin jókst mikið, bara hratt og vel og það ekkert leyndamál að við fórum í þessa seríu að fullum hug með það að vinna hana eins og hinna 2. Okkur fannst við það var burði en ég veit að við erum búin að vera lengi þannig ég verð að fá að hrósa Haukum, gerðum mjög vel. Einar, takk hérlega. Takk.